Hello. Mingla ba no. Chain da la le chi. No, di ni nya ga ma rin no a ye chi da le ni nen ne pyo shin lo no. Ah, ko myo thai tan de ho ama ro phai me. Tu la join call le lou lai me no. Ko myo thai tan dai join call le lou bi ko myo thai tan dai ya shin pya bi me. Ma rin no anauk ga ni follow lai ja me bo no. Come your join la lai do le mingla ba nanda pi oh ni si piu tin ni tain ta taw project ao pyo lo kan sai mai phu lo o le pyo le no pao de lu le la yu ja pyan lu le lu le shi ye no Clearly, no. But we may ure minglava, mamma. Okay, Tineka, Amaruga, finally the chocum yo titan, Dine, Marino, a UTC go, no, the Uangani, Passam Blue, Season Dog, Blue Tau, Blue Tamaru Pidulu, Tudia, Tau Panjam, Le, Sudalu, a Piojam, Mono, Piojam, Amya Piduye, Commu Titan, Usam Yoma, Marie, Marin, Dima, here, Kalady, and Yama Pidu, Ludu, Alo, Piama. ပြန်ပြီးတော့မှအမားတို့ဘလို့မျိုးဒီအမားတို့ရဲ့ဟိုအလူငွေအလူဖန်တွေကိုဒီတကယ်ထိရောက်တဲ့နေရာပေါ့နော်တကယ်မျက်နှာမွဲလေးနေရာတွေရောက်ဖို့အမားတို့အများကြီးစီစဉ်ရမယ်ဥပမာဆိုကရားမှာပေါ့နော်ကရားမှာ UN ဟိုတကယ်စကားစားတွေလက်ထဲကိုရောက်ပြီးတော့မှကျမတို့တကယ်မျက်နှာမွဲစစ်ပေးချောက်စကန်းကိုမရောက်ပါဘူးစစ်ပေးချောက်စကန်းကိုကျမသွားပို့တဲ့ဆန်လေးစီလေးနဲ့เนาะအမမောင်ရှိန်တို့ဟောလာဒီကရားမှာရှိရဲ့ဒါဆရာဝင်လေးတွေတို့เนาะဆရာဝင်တွေကတော့ဒါဒီနေ့တော့စီးရုံမနေ့ကစီးရုံဖွင့်ပွဲလုပ်တယ်เนาะဒီနေ့ကကရင်နီရဲ့เนาะကျမတို့ကရင်နီရဲ့ ဒါကိုကွန်ပျူတာဦးစီးပြီးကရင်ကြီးရဲ့တင်တန်းစင်ပွဲရှိရယ်ကရင်ကြီးရဲ့တင်တန်းစင်ပွဲရှိရယ်ဆိုတော့ကရားဘက်ကလည်းတော်တော်လှုပ်ရှုပ်တယ်เนาะကရင်ကြီးရဲ့တင်တန်းပွဲစင်ပွဲရှိရယ်အလုပ်တွေကအများကြီးเนาะအားရဖို့လဲကောင်းပါတယ်ကရင်ကြီးဘက်မှာအားရဖို့ကောင်းတယ်ဆိုတော့ကအာတီအန်အန်လေးတအားအောင်ပေါ့เนาะတီအန်အန်လေးကလည်းကူပေးမယ်ကရင်ကြီးကိုကူပေးမယ်အေးအေးကလည်းကရင်ကြီးကိုကူပေးမယ်အ
ဒီနေ့ပြည်နယ်အများကြီးရခဲ့တဲ့ကင်ဒီဘက်မှာတော့ဒါဒီအားချီစရာကောင်းတဲ့အလေးထားမှာမှဒါမမစီမံကိန်းနဲ့အောင်တော်မယ်ဆိုရင်တော့အကရင်ပြည်နယ်ကတော့ဒါကယားပြည်နယ်ပေါ့နော်ကယန်းလေးကတော့အတင်းချက်လိုမောမမစီမံကိန်းလေးအောင်တော်မယ်အကုန်လုံးအဆင်ပြေသွားမယ်ဆိုရင်တော့ကယားပြည်နယ်လေးကအတင်းချက်လိုမှာဝမ်းသာပါတယ်ကျေးဇူးပါတယ်နော် ยูนิฟูเอ็นตาวไลป่าวเนี่ยเขามาคุมยูไอ้แต่ไหนไม่ตีอยู่เห็นเนาะไอ้ตามามาตามามาสีมันเกินน่ะเอาหน้าไม่สวยเนาะอาเกียงปีเนี่ยก็ต่อกระยาปีเนี่ยบ่เนาะกระยาเลยก็ต่อเต็งเจ้าหลุมบ่มามาสีมันเกินเลยเอาหน้าไม่อกุสิปีด้วย มิงลาญะเลยบามาจินผุยมิงลาญะเลยบาอัศบะมาแซ่มาโดเกเวเกเวอีน้ออาเกยินปีเนี่ยก็ตาแกยาปีเนี่ยบ่เนาะแกยันเลยก็ลาบีเกเวเปี่ยวเป็นน้ำมาอัศเลิกไปมาโด
Combat di mana tu? Kau ni biar lokal ni, kau ni biar lokal. Kau ni biar asal lokal, kau ni orang itu dia ni request doa orang. Tapi ada masa luar, apa ada luar. Okay. Kau ni asal biar lokal orang ni. Asal lokal area lo, aku ni orang request biar lokal orang ni area mana lo? Minglan jali ba, macam pih, minglan jali ba. Asal biar asal apa lo? ตาจวนจริงจังเลยสิโร่ตาจวนจริงจังเลยสิโร่ ด้วยบีด้วยบีอะกูเอลูกเอาหน้าคุมาไหนเด้อแล้วเวลาเราเดียวเราจะลาบียาลาบีฮัลโหล ก็มีว่าเต็มละเต็มละไม่มีอะไรบุมองหน้ามาเรียสิเนี่ยจะมาเราไม่ได้สิเวลาที่เดี๋ยวมาซาลุยมาเต็มละเนี่ยมาเต็ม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 เต
나 하나 못 싸우니래. 프레타지아 싸우니래. 야, 무조해. ကလေးတော့ကျမတို့ကျမအမေကလူလူအောင်နဲ့တွေ့နေလို့လေမပါဘူးအနောက်အပြောတွေ့ပြီတော့ရောက်ဝင်ပြီကမတီမှာပါဦးကြည့်ရပါဦးငါပြိတ္တရာနေလူလူအောင်လည်းတွေ့တယ်ပြောလို့ငါဖာကောင်ပြောတာတော့သဘောကျတယ်။ကောမဘီကလူပုံလေးကိုနှိပ်တယ်။တွေ့ဝဲ
Hello, lalu lego. Ne, mana itu ka hihi dengan aku hihi lalu ni, mana ni? Okay. Ti bapa tercalu ni ada mal, kamu ramal laju ni dah ini ya. Aku tu elai bi, hi tu elai bi. Oh, I like you, go ahead. Okay, so now we'll have you. Hello. Hello. Okay, you know how to talk to you. Okay. Thank you. Okay, hello, Maria, like them, I see you. Hello, not to me, I see. No, Konyang, I said, yeah, she bad, eh? Not man, you know, come at down money, me, la like that. So, get the idea about all. Okay, my range on the room on the money where did it to 12 year old life looks at a Naji Jesuit, eh? No, at me, or now, people are long or alone, Jesuit. Okay, but General Garo, you take a thing, okay, she may mom, we do mama sort of bad. So, General, who's the guy, my god, people got Naji to Kaya. Jaga yang ni esok reka jadi cenderung ri, aku kalau way miro, puja bu dua barai. Dulu esok ro, bu lolos ega cenderung kebaye, di ka ayong sai mule janji mejap. No, nara ka jadi cenderung kau zaman dia ayong sai mule terdoli luar ebo, no. So ro bidu re ini nega ubiro cenderung ayong sai kudu barai. Raja malu cenderung bidu re, no gula tambah gagul cenderung way miro piap bibi ba, babi bibi dzung dia piap siapa, no. So ada lagi gula jenar ini terjadi ni. Nara jenar jenar luda jenis sana cakap musa ya kunci ni. Jenar amnyaji luar ni bah. No, alu biru ni amal eh jenar cross border alu kore nezap cah jopo. Ada ni bibul lure. Jenar zagain jaro jenar apa singkomusi ni lesro. Zagain ah hubaga India ni nezap. No, so nezap cah jopo lupi malay. India suya kau jenar bu dia miro wabi kunci balabo. Ada ni tercaci eh. Now, Zakain ji daga kongre bai ji daap shi di dek kajar ro. Chanaru piduri huma duka yonu yon ma ma ti ao. Tati ni yaa bje ma trok. No, naru ka jaro chanaru wifi ni bai jara ru, internet ni bai jara ru. Arai ichi dek kajar ro. Tati ni ka yau ten talao ma yau dek kajar ro. Chanaru piduri kanza ni aare haari ko. No, chanaru ti ten talao ma ti po. Da jambalu chanaru myamaa dhabi lo ani ne ko. Dakaba lo ma shiriya myamaa re akko lo ni ne ko. Zakain ji ko wai mi ro. Uza bai bi ro. Senza bai ja ba. Wai lo bai ja ba. Nah ini bagaimana? Walau bija bahasa cina ini pun nama tempat aja macam ni. Okay, mari sabjo baca. Aku agak cuma loga. Season itu khusi lah, wano. Lo season ni leh tu lo. Kua UNICEF to UN tu kan ni mah. Kini ok ya rupa mama kula tu kule. Tapi macam mana rupa kah? Atau entah apa dia, tu ni atau entah apa dia luar, mana yang luar, atau entah apa ni mereka cakap. Kau tu ini ke yang masuk ini, aku nak rasa masuk masuk ini, yang ni sekarang apa dia jasad ni, luar rezio, letak untuk kahre melayu benar, tercakap di sekarang apa kah luar rezio, yau dia cakap. Apa yang masuk ni, pihon tu ni yau sah ni lah, baru itu yang. So lah di sekarang ni dia ini cakap mah. Jauh pun tu cara, cuma ruah mahal itu cara. Balam leh cara, dah siam juga tanya ni. Link leh tu kucah pilih ni. Link ni, ada mah email address leh sih. Air link leh ada mah. Atau UN tu boleh bawa no. So lah UN aga mana UN aga kunci perah aga. Tergerak pelajar AUT ye, di foundation yang utai tu, boleh bawa mati dulu. Kuliah sih mana, bapa tu nak kucah tu itu leh cara. Apa mah di niaga tu di refugee dia bawa no di dekat eskan itu kunci potu. Fanny, oh, cakap dia kata lor, di ASEAN ga,
lo di ASEAN ga di saka sa phe ko sha be pho twa a pe ni da yi le mi ya de ka jaro ma ri no a ko myo sai tan tan ye a di ho pa le di di a si sin le ho po tbo ja le pi tu lu thu a da wei mi lo ma ti yak tbo email wei po ja me he so yi da ti yak de a ku ni ta ku ဖြစ်လာနိုင်တယ်ဗောနော်ဒီရောက်တဲ့အကူအညီတစ်ခုဖြစ်လာနိုင်တယ် AUG အတွက်လည်းကျမတို့ထောက်တယ်တစ်ခုဖြစ်သွားနိုင်တယ်လို့ AUG ဆိုတာတဲ့ကျမတို့ပြည်သူတကယ်ငိုချွေးတကယ်မျက်ရည်ကျနေတဲ့လူတွေတဲ့ကိုဒီပတ်သက်အမှန်ကန်ရောက်သွားဖို့အတွက်ကျမတို့ပြည်သူလူထုကဝဲဝဲပြီးကုန်းအော်ကြရမယ်လို့ပြောရှင်းတာဆိုတော့အကိုရေနီးလန်းလေးကိုတော့အကိုပြောပြပေးပါဦးဘလို့ပို့မယ်ဘလို့လုပ်မယ်ဆိုတာလေးဟုတ်ကဲ့ဗျအဓိကကကျွန်တော်တို့ဒီ Twitter ကနေ tweet လုပ်လို့ရတယ်အဲ့ရနေဆိုလို့ရှိရင်ကုလသမဂ္ဂအထွေထွေအတွင်းမှုချုပ်တို့နော်ဒုက္ခသည်များဆိုင်ရာမှာမင်းကြီးတို့အဲ့ဒီကိုတမ်းပြီးတော့ရောက်တယ်အဲ့ဒါကတော့ကျွန်တော်တို့ဒီအင်တာနက်ပေါ့ဗျာကျွမ်းကျင်တဲ့ပုံကူတွေဒီဟာဂျန်စီတွေနောက်ကဘာရဲရဲမှာရှိတဲ့မြန်မာတွေပို့လို့လို့ရပါတယ်နော်ဆိုတော့ဒါက tweet direct လောက်တာပေါ့ဒါမှမဟုတ်ရှင် email ပို့မယ်ဆိုလို့ရှိရင်နော်ကျွန်တော် email address တွေရှိတယ်အဲ့ဒါတွေကိုကျွန်တော်ပေးထားတယ်ခဏနေလို့ရှိရင်လည်းကျွန်တော်ဒီ live out မှာအဲ့ဒီ email address တွေကျွန်တော်ထားရပေးပါအရာဒီနဲ့လှမ်းပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ဒီစကိုင်းမှာလူတွေဒီလောက်ပေးနေတယ်ဒုက္ခရောက်နေတယ်နော်ဟိုမှာဆိုလို့ရှိရင်တချို့ဆိုလို့ရှိရင်ငတ်တလဲပြတ်တလဲနဲ့ဖြစ်နေတာညာကြည့်ရှိတယ်မိုးရင်းကလည်းဖြစ်နေတဲ့ခါကြတော့တချို့တွေဒုက္ခအရန်ရောက်တယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ကအဓိကကဒလောဆယ်ကျွန်တော်ပြောချင်တာကဟိုလူသားချင်းစာနာထောက်ထားမှုဆိုင်ရာနော်ဟိုကအကူအညီတွေပါဒါနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ရဲ့အကောင်လုံးမြန်မာပြည်သူတွေကအထူးသဖြင့်ဘာသာရေးကောင်းဆောင်တွေရောပေါ့ဗျာဘုန်းတော်ကြီးတွေရောပေါ့ဒါနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဝမ်းပြီးတော့ပြောပေးကြဖို့ကျွန်တော်အနေနဲ့ကတော့ tight don't know ဆိုချင်တယ်ဆိုတော့ email address လေးတွေကိုကျွန်တော်ခဏနေ comment မှာကျွန်တော် link ချပေးပါမယ်เนาะအဲ့ဒါကိုကျွန်တော်နမူနာ email တွေလည်းရေးထားပြီးတယ်ဗမာလိုရှိတယ်အင်္ဂလိပ်လိုရှိတယ်အဲ့ဒါကစာတစ်ပိုက်စာလေးပဲတူတူလေးပဲကျွန်တော်တို့ကကျွန်တော်တို့ပြည်သူတွေအတောက်ကိုကယ်ဖို့ဖြစ်တဲ့အတွက်ကျွန်တော်တို့ကတောင်းပန်စရာမလိုဘူးကျွန်တော်တို့ဒေါသထွက်ရင်ထွက်မယ်ငိုချင်ငိုမယ်ကျွန်တော်တို့ပြောစရာရှိတာကိုပြက်ပြက်ပြောပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ဘာလို့ဂီးမဆိုင်တာလဲပေါ့เนาะအဲ့ဒါကိုကျွန်တော်တို့ပြောမယ်နောက်တစ်ခါကျတော့ NUG အစိုးရကတော့ကျွန်တော်တို့ကကောင်းဆောင်နေတဲ့အဖွဲ့အစည်းဖြစ်တဲ့အတွက်ဒါတွေကိုပို့ပြီးတော့ပေါ့ mobilization ပေါ့နော် public campaign တွေကျွန်တော်တို့လုပ်စေချင်တယ်ဒီနေ့ဆိုလို့ရှိရင်ဘာလမ်းမှာပေါ့ဗျာဘုံကွဲတယ်ဘုံကွဲတော့ကျွန်တော်တို့လူ9ဦးလောက်ထိခိုက်ဒဏ်ရာရတယ်နော်ဦးစားပေါ့တေဆုံတဲ့လူတွေလက်ရှိတယ်လို့ကြားတယ်အဲ့ဒါနဲ့ပတ်သက်ပြီးကျွန်တော်တို့စိတ်မကောင်းဝမ်းနေရတယ်ဒါနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ energy အစိုးရချက်ချင်းစာထုတ်တယ်ကျွန်တော်ထိုကဲ့သို့ပဲဟိုမှာစကိုင်းမှာထောင်ပေါင်းများစွာသောပြည်သူတွေဖြစ်နေတာကိုကျွန်တော်ကဟို NUG အစိုးရရဲ့အစိုးရအဖွဲ့ဝင်ဝင်ကြီးတွေသမရကြီးဝင်ကြီးချုပ်တွေအစုံလုံးကတွေ့မှာဖြစ်ဖြစ် email ပို့တာဖြစ်ဖြစ် public ကိုတုံ့ဆော်တာဖြစ်ဖြစ်ဒါမျိုးတွေကိုလည်းကျွန်တော်တို့ဥဆောင်ပြီးလုပ်ပေးစေချင်တယ်ဒါမှသာလေစကိုင်းတိုင်းကကျွန်တော်တို့မြန်မာတပီလုံးအတွက်အားလုံးပြည်သူတွေတွဲပြီးတော့တိုက်နေတာဖြစ်တဲ့အတွက်အဲ့ဒီပြည်သူတွေအပေါ်မှာကျွန်တော်တို့ကပို့ပြီးတော့ပေါ့ဗျာသစ္စာရှိရာရောက်မယ်ကုညာရောက်မယ်လို့ကျွန်တော်နေတပြချင်တယ်အဲ့ဒါကြောင့်မလို့ကျွန်တော်ခဏတည်းလို့ရှိရင် link လေးတွေချပေးပါမယ်ဗျာဟုတ်ကဲ့ဗျာအာကိုမျိုးလေးလေးတဲမှာကကျမတို့ကဒီစကိန်းနိုင်ဒေတာကြီးကမြန်မာပြည်အလဲသွားအလဲဆန္ဒကြီးကိုသွားကြနေသွားကြနေတဲ့အခါကျတော့အကိုလေးလေးတဲမှာကျတော့ကျမတို့ကအာဒီသူတို့အီးမေးပို့တဲ့အခါကြရင်ပေါ့နော်အဲ့အကိုဒီကိုမျိုးပို့လိုက်တဲ့ဒီအီးမေးလေးတဲကိုဒီအာပေါ့နော် PDF လေးတွေပဲဖြစ်ဖြစ်နော်အဲတဲမှာမီးလောင်နေတဲ့ပုံလေးတွေပါတွဲပြီးတော့မှအီးမေးပေါ့ attachment တွဲပေးမယ်ဒါလေးဒီအညာမြေစကိန်းပေါ့နော်စကိန်းတိတ်ဒေတာကြီးစကိန်းတိတ်ဒေတာကြီးဒီနေရာလေးကိုနင်တို့ဒီဒီ email လေးကနေမှကျမတို့နမူနာရေးရဲ့ရေးပေးတဲ့ email စာတယ်လေးရဲ့အောက်ကနေမှဒါရောက်စိတ်တိုင်းပေါ့နော် email တိုင်းကနေပို့မယ်ဆိုရင်ဘယ်နှမီလီယံတောင်မှ complain နဲ့စာလာပါတယ်ဆိုရင်တော့ UN ကဖင်ဖင်လောက်ကောင်လောက်ပါတယ်ရှင်နော်ဟုတ်တယ်ဟုတ်တယ်နောက်ဆုံးကျွန်တော်ကအနေနဲ့ကနော်အာတို့ဖေလို့ပို့ကျမတို့ဒုံးနဲ့ထိုးရမှာနော်ဆိုတော့ဒီတန်းမှာကြီးနေတယ်ကျမတို့ရဲ့မျိုးချစ်ပုဂ္ဂိုလ်နိုင်ငံတကာမှာရှိတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တို့ဟာကျမတို့ရဲ့ဒီ link လေးမှာချထားတဲ့ email address တွေနောက်ခုလကဟိုပို့ရမယ့်နေရာလေးတွေပို့မယ်စာကြမ်းလေးတွေရေးပေးထားတာလေးတွေပေးမယ်အဲ့စာကြမ်းလေးတွေပေးမယ်အဲ့စာကြမ်းလေးတွေပို့မယ်နောက်ပြီးတော့မှမီးလောင်နေတဲ့ပုံလေးတွေပေါ့နော်အညာဒေတာမှာမီးလောင်နေတဲ့ပုံလေးမစားမတောက်ရတဲ့ပုံလေးဒါလေးတွေအကုန်လုံးဘယ်နေရာဘယ်ဒေတာဆိုတာလေးပေါ့နော်အတိုင်းတိုင်းဆိုတော့အတော့ပါမယ်ကြီးရွာတွေပါမယ်အဲ့ဒါလေးတွေကိုညီညီညို့အီးမေးဝိုင်းပို့မယ်ဆိုရင်တော့နော်ဆိုတော့ဒီဟိုလူအခွင့်ရေးဆရာမင်းကြီးရုံးကနေမှာတော့ဖင်ပူပြီးတော့မှကျမတို့လာပြီးတော့မှဒါအယူဂျီကိုဆက်တွေ့ပြီးတော့မှအချိတ်ဆက်မမှန်ပေးလာဖို့ပေါ့နော်စကဒီအလူတန်းတွေကိုစကစလက်ထဲမရောက်ဖို့အရေးကရောက်စိတ်တိုင်းစီမှာတာဝန်ရှိပါတယ်ဘာလို့ဆိုကျမတို့ကတကယ်ငိုနေတဲ့
ยัวดาริซิโอยောက်ชิโปดีนี้แล้วอ่ะอเมียซงดีแล้วဖြစ်တဲ့အတွက်ဒီนี้แล้วကိုကျမတို့အားလုံးဝိုင်းဝန်းပြီးတော့มาမြန်မာပြည်သားကမြန်မာပြည်ထဲမှာအင်တာနက်ရတဲ့မောင်နှမတွေကတော့ဒီတည်ပေးရှင်เนี่ยเนาะဒါအနေနဲ့ရရကကျမတို့တည်ဖုံးနေကြတယ် ဒီဥမာတေးရဲ့ကလေးလေးဆိုတော်တော်လေးဒါမင်းဒီများရုံမှာမအရင်တယောက်ပို့တာနဲ့เนาะဒါကွန်မြူတိုက်တန်တိုင်းတယောက်တည်းပို့တာနဲ့အများပြီးအယူကြီးပို့တာတဲ့စာရေးတန်ပေါင်းများစွာတော့ပြည်သူလူထုရဲ့ငိုကြွေးတန်ပါဆိုတာကိုကျမတို့ကသူတို့ပြရှင်တာတန်ပေါင်းများစွာတော့ပြည်သူလူထုရဲ့ငိုကြွေးတန်ကိုနားထောင်ပေးပါဆိုတာကိုပြရှင်တာပြရှင်တာဖြစ်တဲ့အတွက်ဒီဟာလေးကိုကျမတို့က အော်အယူကြည့်တင်ပြတင်ချဆိုအချိန်အရန်နောက်နေတယ်ဒီစကိန်းတိုင်းဒေတာကြီးမှာလည်းတကယ်ကဖြစ်ပြနေကြပြီတကယ်လဲကျမတို့ဒီချက်ဆိုးလာမယ်အရှင်နေတယ်လည်းမြင်လာရပြီဆိုတော့ကျမတို့ကဒီဘာပေါ့နော်ဒီလူအခွင့်အရေးများဆက်ရယုံကြည်များကိုကျမတို့ပြည်သူလူထုအနေနဲ့မြန်မာပြည်သွင်းမှာရှိရဖေ့ဘွတ်ပေါ်မှာတင်တယ်လို့ပဲအီးမေးလေးတွေကိုဒီဓာတ်ပုံလေးတွေကိုကျမတို့အတက်အတက်စမန့်လေးဆွဲပြီးတော့မှကျမတို့
Okay, yeah. Jenaruh dahaga, kuladamaga curi curi muncul sih dia, ya, no. Nara kata jenaruh kuladamaga duga ada ni saya mahaminji surasi dia. Nara kuladamaga lukui saya mahaminji surasi dia. Nara kata jenaruh kuladamaga agan ni bila duga je sana tatamu saya, no mahaminji surai sih dia. So duroi ye twitter ini sih dia. Nara duroi ye jomi ye email address dia sih. So jenaruh kah guna lupa, no. Atau sekarang orang mahu yo hoki dia, aku ngomah be. Jenaruh dekai miso kah ni ada di tadi. No, the gate jar or daga, humanitarian assistance. No, general humanitarian crisis. Arabian. Arab, Pilu, Chimamati, Baga, let me tell it. General, Luate, attention, and Kakomia. Media Mabianji Lucian, and Media Bot, General Pugema, Yamazo Bio Yatela, English. News go Chichila, General Zahida and Bahama. So allow to your General Rudi, Major Tajin Kanya. Solo Janaga, General, Bumsara Mo, General Mujuini. Jenaruk kania rehari, jenaruga, jenaruk di pintu boh aku lalu naga jen nengen deka aku ni maya, aku marga dekai aku ngapnya pido, kecuali tu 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 kaya yang dia nyaji usik, no, solo jenaruk alam yang wine pido mesurusi, jazun dia tu wine pido doa lagi, aju tapi jenaruk di ni amat cepat pido jenaka, ni mah bidhe mah, kula damaga doka demi saya mahamiji yongye, kozle yongsi de, yang kau mahsi, solo ay yongu le sabu bu jenaruk ibe address pita re. Tudoriga pobiyo lute ni tu macam, bajang leh soram nyama bi dua macam cete aja, nyama bi ini dah aku tudori ni aiti ke, nyama wena ni leh si, takah jenaruh Thailand ni nyama le, kula damaga duga demi saya mahaminji juga ongsi ke, hari ule jenaruh Thailand nyama aga yang guaro, ye jizo me bajang leh soro, di dah ke yang ni cete aja, no tudoriga ni biro, wai biro lupe bu tu, jenaruh bi dua alunga wai biro jenaruh piojame, no ngojame, kunyi jangjame solusi, tudor dasung tiara lupa le. Nara kerja orang jenaruh di lomio lucu amis ni, kuma supaya Facebook macam jenaruh pemalu betul nak percaya, no? Oh unicorn ni jenaruh sih, English luar tu baru auto yang biro translate lalu jari. So raya kerja orang pemalu betul orang no, di kaisari ku, kong longa jenaruh nyamari kong longa white jamis ni. Khabar media le segun salah, khabar media le segun salah lusi, khabaria le media ni al piola me, piola le kerja lusi. Kunaga kunan baga kau zaman ni, nengar kah kau zaman ni ale, lilu shulu miharap. Dalam lo jenaruh biduri alu, no ladu biduri, lo jaya alu no jenaruh ni ni yang kan biduri, wah biduri tak jangan marah ya, no okay, mari biar bawa dia, ha. Kau ye tiba, sorry lo kau ye tiba main ni ya tiba, kalau lo awam leh tu lah, biar biar bawa deh. Nampak ti bawa awam, nampak ni bawa awam tu link leh deh shopee mana, di live ni, mana komyo ada o, yang biduri tu alu, tujuh tujuh lo biru, mana ni komyo tak jadi ni, ni yau lo. Basically dia ni mah, amaru naya orang yang basically dia ni mah, alu amai a, kumyo ya a ne, api di nyaman nengat nengat lo, dah YouTube boleh yau me, kolom boleh yau me, soi, pobiya simpie me, amaru ka balut cendera sura, di email address dego, seni dia milaun, cemaru tiga miso kaya re, milaun kaya re, adi ari re, cemaru seni dia po me, po bi orang link leri cara ni ada ngu po bi, link leri cara ni ada ngu po bi, amya api tu. Amnya lah, amnya aga komplainnya tentang ucapan sih na.
အယူကြီးတယောက်တည်းက complaint နဲ့အတန်ကိုလည်းကြားသိချင်တာမဟုတ်ဘူးဆယ်လီရဲ့အတန်ကိုပဲကြားသိချင်တာမဟုတ်ဘူးအများပြည်သူရဲ့အတန်ကိုမဟာမင်းကြီးရုံးများကကြားသိချင်တာဒါတော့အများပြည်သူကဝဝကွဲအော်တာတော့လုံးမပေးဘူးဆိုရင်တော့တော့ UN ဆိုတာကဘာမှာထားလို့တော့မသိတော့ပါဘူးကျမတို့အဲ့လိုရေးမှာကျမတို့ဝဝကွဲအော်တဲ့အတန်ကိုဥအောင်ထုတ်မယ်လုံးမပေးရင်ကျမတို့ထိုးမယ်ဟုတ်ပါတယ်ဗျဟုတ်ပါတယ်ဗျကျွန်တော်တို့ကအခုကဘယ်လိုဖြစ်နေလဲဆိုတော့ကဘာမှာကဟိုငူတက်တဲ့ကလေးကမုတ်စားတယ်ဆိုတဲ့ပုံစံဖြစ်နေဆိုတော့အခါကျတော့ကျွန်တော်တို့မြန်မာပြည်သူတွေကကျတော့ဘာဖြစ်လဲဆိုတော့ဖြစ်လာရင်တောင့်ခံတောင့်ခံတယ်ပြီးဒုက္ခတွေအရန်ရောက်နေရင်တော့မှကျွန်တော်တို့ကအပြုံးလေးနဲ့ပြောကြဒါပေမဲ့ကဘာပေါ်မှာကျတော့အဲ့လိုမရတော့ကျွန်တော်တို့ကငူငုံမဒေါသထွက်ရင်ဘယ်လိုကြောက်လဲငူရင်တနာတယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ကသူတို့နဲ့ပြောလို့ရှိရင်ကြီးပြလို့မရဘူးခော့ပြောလို့မရဘူးပြောတာတွေအကုန်လုံးကိုကျွန်တော်တို့ကသေစားဒေါသထွက်ပြီးတော့ဒါမှမဟုတ်ရှင်လဲစိတ်မကောင်းဘူးဆိုငိုကြွေးပြီးတော့အဲ့လိုပြောမှသာလေသူတို့ကအဲ့နှမျိုးပဲ view ဆိုင်တယ်ငိုရင်ငိုမငိုရင်ဒေါသထွက်အဲ့ဒါဆိုရင်သူတို့ဒေါသဥစ္စာပေါ့ view ဆိုင်တယ်နမို့ဆိုလို့ရှိရင်လုံးဝကို view မဆိုင်အခုကအခုဆိုရင်လည်းကြည့်ကြည့်ပါ comment နေပို့ဇကိုင်းကတကယ်ကိုဒုက္ခရောက်တယ်နောက်မကွေးမှလည်းဖြစ်တယ်ဆိုတော့ပြည်သူတွေထောင်ပေါင်းများစွာဖြစ်ဒါကြီးကကျွန်တော်တို့အချိန်မီမလုံလို့ရှိရင်တော့တကယ်ကို humanitarian crisis ကြီးကအကြီးကြီးနော်ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ B20 ကြီးကဖြစ်နေတာကြာပြီဒါအပြင်ကျွန်တော်တို့ຫນွေဥတော်လိုင်းရေးနဲ့အတူတူနော်ຫນွေဥတော်လိုင်းရေးနဲ့အတူတူကျွန်တော်တို့ပြည်သူတွေကလက်နက်တော်လိုင်းလက်နက်ကြိုက်တော်လိုင်းကိုဆင်နွှဲနေတယ်။ဆင်နွှဲနေတဲ့အခါကျတော့ရန်သူစစ်ကွေးတွေကနော်ကျွန်တော်တို့ဒီစကိုင်းဆိုရင်လည်းစကိုင်းမော်တာချက်လေးဖြတ်နဲ့နော်ကြေးဝါတွေကိုမီးရှို့လူတွေကိုဖမ်းပြီးတော့တတ်နော်လုတဲ့အခါကျတော့ကောက်ပဲသီးနဲ့နေကိုမီးရှို့ပြည်သူတွေကထွက်ပြေးနေရထွက်ပြေးနေရတော့ဘာဖြစ်လဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့လေယာစိုက်ပျိုးရေးလည်းမလုပ်နိုင်ရှိသမျှစကားတွေပါဆိုလို့ရှိရင်လည်းကိုတနေ့မှမရင်ပြောပြရမလားဓာတ်စီနဲ့ပတ်ပြီးမီးရှို့ပျက်ပျက်စီးတယ်နော်အစိမ့်နဲ့ပတ်တယ်ဒါမျိုးတွေလုတဲ့ဟာတွေကရှိဆိုတော့အဲ့ညာကြောင့်မလို့ကျွန်တော်တို့စားနေရခါလဲမဆက်နိုင်မဆိုင်နိုင်စပားတွေစပားတွေကိုဓာတ်စီနဲ့ပတ်တယ် yeah အဲ့တော့စားနေရခါလဲဟိုမဆိုင်နိုင်မဆိုင်နိုင်တော့ဘာဖြစ်လဲဆိုတော့ရိတ်ခါလဲရှားနေဒီအပြင်အခုကမိုးရင်းကာလဖြစ်တယ်နေစရာမရှိတဲ့လူတွေအများကြီးရှိတယ်เนาะစားတက်လဲမစားတက်လဲအဲ့လိုမျိုးတွေအများကြီးရှိဒါသည်စကိုင်းတနေရာတည်းမဟုတ်နောက်ဆိုရင်ကျွန်တော်တို့မြို့ဝကျွန်းဘုံတို့ညမပီအနက်မှာစားနေရခါရှားပါမှုနဲ့เนาะကျွန်တော်တို့ဒီအစားအစာရှားပါမှုဒါကြီးကဖြစ်လာနိုင်တယ်အခုလောလောဆယ်စကိုင်းမှာကကျွန်တော်တို့ကြိုမြင်နေရတော့ကျွန်တော်တို့ဒီ COVID-19 ဖြစ်တော့ကလည်း COVID-19 အတွက်ကိုကျွန်တော်တို့ဝိုင်းပြောခဲ့ကြတယ်ကုလသမဂ္ဂကကူပါနိုင်ငံတကာကကူပါတော့အားလုံးလောက်ကြပါဆိုပြီးပြောကြတယ်အခုလည်းကျွန်တော်တို့စကိုင်းမှာကမြင်နေရပြီကျွန်တော်တို့ PDF တွေ LDF တွေကလက်နက်ကြိုက်တော်လိုက်ရေးနဲ့သူတို့ရှေ့ကနေတိုက်ပွဲဝင်ဆိုတော့သူတို့တွေစိတ်ဖြောင်းဖြောင်းနဲ့တိုက်လို့ရအောင်လို့ကျွန်တော်တို့ပြည်သူတွေကနေပြီးတော့ဝိုင်းပြီးတော့နိုင်ငံကူအောင်ခိုင်းရအောင်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ခုနကဟိုလိုအပ်နေတဲ့ဒေသတွေမှာပြည်တွင်းကပြည်သူတွေအနေနဲ့လည်းကူညီလို့ရတဲ့ဒေသတွေမှာကူညီပေးပါเนาะကျွန်တော်တို့ထောက်ပံ့ပေးပါเนาะနောက်အထူးသဖြင့်တော့ဗျာကျွန်တော်တို့ဘာသာရေးကောင်းဆောင်တွေကိုကျွန်တော်တို့လည်းတိုက်တွန်းလို့ဆိုကြနေเนาะမြန်မာပြည်မှာဆိုလို့ရှိရင်တော့ဗုဒ္ဓဘာသာဘုန်းတော်ကြီးတွေကအများစုဖြစ်တယ်ဆရာတော်တို့အနေနဲ့လည်းဆရာတော်တို့ရဲ့ဘုန်းတော်တွေလည်းအများကြီးပြီးရှုခံရတယ်ကို့တက္ကະတက္ကမတွေဆိုလို့ရှိရင်လည်းအများကြီးပြီးရှုခံရတယ်တကယ်ပြောကြကြေးဆိုမြန်မာပြည်မှာစစ်တပ်ထဲမှာနဲ့တန်ဃာတော်ထဲမှာကအညာသားအများစုပဲဆိုတော့တကယ်အခုလောလောဆယ်ပြီးရှုခံနေရတာကကျွန်တော်တို့ကိုတော်တို့ရဲ့တကယ်မိသားစုတွေအများကြီးပါပါတယ်ဆိုရက်ကကြတော့ဆရာတော်တို့အနေနဲ့ကလည်းသာသနာခေါင်းဆောင်သာသနာအာဇာနည်တွေအဖြစ်ခံယူရအောင်ဒီအရေးမှာနော်မင်းအောင်လိုင်းကိုဝိုင်းပြီးဆုံးမပေးပါဒါပြင်တကယ်ဒုက္ခရောက်နေတဲ့ပြည်သူတွေကိုဝိုင်းပြီးတော့ထောက်ပံ့ကူညီပေးပါဥဆောင်ပေးပါလို့ဒီနေရာကနေပြောတယ်ရှောက်ထားခြင်းပါတယ်ဗျဒါပြင်ကျွန်တော်တို့ခုနဒီ humanitarian crisis ကြီးကဖြစ်နေမယ်နော်မလွဲမသွေဖြစ်လာလိမ့်မယ်အဲ့ဒါအတွက်ကိုကျွန်တော်တို့ကဟိုပါရေစာတဲ့အချိန်ကြတော့မှရေတွင်းတူတဲ့ပုံစံမျိုးမဟုတ်ဘဲနဲ့အခုကလေးကကြိုပြီးတော့ကဘာကိုလဲပြောပါအားလုံးကျွန်တော်တို့အချင်းချင်းလဲလုံးကြရအောင်လို့ကျွန်တော်အနေနဲ့ဒီနေရာမှာပြည်သူတွေကိုနှိုးဆော်ချင်ပါတယ်ဗျမန်ရီဟုတ်ကဲ့ရှင်ဆိုတော့အများပြည်သူလဲတီးလောက်ပြီဆိုတော့အကိုရေးလင့်လေးကိုကျမတို့စပေးရပါအောင်အဲ့ဒီကတိတ်ပြောပြရမရှိဘူးဆိုတော့လင့်လေးစပြီးတော့မှအဲ့လင့်အောက်ကနေမှမန်ရီကပါလို့တယ်ပါလို့တယ်လုတ်ပြီးတဲ့အမတို့ link လုပ်ပြီးပို့ပြီးတဲ့အကြောင်းလေးဟာအမတို့ request ကျွန်တော်အခု link ချပေးလိုက်နော်ခဏလေးနော်ဟုတ်ကဲ့ခဏလေးပါဒီတဲမှာလည်းချပေးမယ်ပြီးတော့တိတက်လည်းပြန်တင်ပေးပါမယ်နော်ပြန်ပြလေးပြန်ပြလေးဆိုအဲ့ link လေးတိုင်းပဲဝင်လိုက်ကြပါဟုတ်ကဲ့ဗျကျွန်တော်တို့အခု line ပေါ်မှာရှိတုံးလေးတစ်ခါတည်းကျွန်တော်ချပေးမယ်နော်ဟုတ်ကဲ့ဆိုတော့မနေ့ကဆိုရင်တော့အားရစရာကောင်းတာတော့ဗျာရွှေစပင်ဆရာတော်ကစပြီးတော့ပြောပြီပေါ့เนาะတရားဝင်မိရှူတာတွေရက်ပါเนาะအဲ့ဒါတွေမလုပ်ပါနဲ့ဆိုပြီးတော့ပြောပြီဆိုတော့ပြည်သူတွေကလည်းတောင်းတောင်းချက်ပြဗျာအကုန်လုံးဟို
China jare, Wamba jare. No, General Deke ku agu bare po, no puno ji kure piola bisoro. So jane siaro tangarori eninele daga u yamabi madalau chipjel, no? U piobu kaune sura garo chono di niyama di daika ni piyo siaro ri gu shau ta jane bia. Kena liba na, jangan aku go komen lagi ni barai. Sebab aku ama, jangan komen lagi lagi dia biar, ni yang lama tu dia. Alam eh, jangan bubi lagi babi. Eh, ama jangan di tak barai. Aku pilih je tapi aku ni hari ni di barai. Aku betul lincah lagi dia mah hari ni share dia mah tiap ni tiap singkat singkat share lagi dia pukau me. Jadi aku share pukau me tiga. Tahu tu, tiap hari ni lulu, cuma tu tiap hari biasa. Tapi curi ada lusi ni, malu ni, malu tapu. Anak ni ni, anak ni tu tak macam ni, ni. Tahu ni tiap lusi tahu tu ni. Tahu ye, alam orang, wawa kau ni ni ada gal ni. Di lalu pati, lalu pati ling ling ni. Sebab ni tu jauh wawa kau tu ni, hei so ino. Ah, cuma tu tu, ling ling ni tiap yang ni mana, yang ni tu, ah, yang ni ni lu mula ni awak no. So, how dia dia? Now dia, aku nak kuah balai so. Di kulat apa galu, no apa ziji apa jome, nengaga asuya dika jome solusi, bawa dia hukang ni sekuat jepat mari, nengero jom doa me dia, tila, jom doa me, nengero jom doa me, zong dia abot, oza sih, no, solo belu ni ni apa dia ya dia, cina ruah kau yuta mimpi dia suaya ma. Mana dia cakap dulu, cuma lu ya tiaw dia antara la me, tiaw dia ni aw, cuma lu tengjar dia aw me, nampak ni cakap, ma saut jepul ni nengero jom doa me boh. เขาจะพูดเลยเขาเด้เขาเด้อย่าเลยเขาอย่าเลยเขาเด้ตอนที่จะมาพิจารณาอีกทีอาจจะอีกก็ตัวมีอะไรมีป่าวเวงบ่ป่าวเวงบ่รู้อะไรอาศัยอะไรอ่ะฉันว่าเป็นอะไรเป็นอะไรมีเหล่านั้นไม่ใช่เด็กเจ้าเนาะอาศัยอะไรอ่ะเวนี่พิโรยาบาร์เลยเนาะอีเมลเราไปดูดูมาเวนี่เสพป่าวแต่แกรันจ้าเราจะมาเราอยู่อะไรมีชูร้านเนาะจะมาเราไม่ใช่ป่าวเนาะอาพิชิตาตมีพิชิตาตมีเว็บเปียบ่มีป่าวพิชิตามีป่าวเว็บเปียบ่เนาะตั้งตั้งอย่าอาพิช
cemara human right ini ni orang lemah kan ni mabu. Dia tu macam lo, cemara tiga mangkang soane, amianzo, ah di ni ane sabi lo mah, ini asyik lo tu macam ni, aku di like leh sing like ane, cemara link leh sabi ane, eh leh awak ni apa dia, cemara tu macam ni lo, yoi ni mangkang mian, lo cuci tu tali, cemara fighting, lo you angu fighting caba macam. เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราอยู่บ้านไรกันมาดูไฟติ้งชาบ้านไหมเนาะสมารู้ยังงูจุ้ยแต่เนี่ยดูไฟติ้งชาบ้านไหมแล้วอารมณ์ไหมดูสิอันนี้ก็ดูเล็กๆดูเจ๊คุณยายฟังอะไรกันดีๆยาลายเนาะก้าวตรงไหมยาลายเลยเนาะจนเราต้องวางเบียวยาลายเลยเนาะโอเคโอเคโอเคมารีอะไรสุดยิ่งสุดไปเนาะโอเคโอเคอาตุ๊ดที่เอาการในไลฟ์เลยเอาการในสมารู้ลิงเลยในชาบ้านไหมไอ้ลิงการในแต่เพียงยี่อีเมลเลยโพจ้าโพอ้อจ้าไหมเนาะ ฮัลโหลแม่มิงลาบ้าเยี่ยรบบ่เอาอย่างมีคุณยศใจใจโจมซ่าไหมเนาะโอเคแม่รีเจสุบ้าเยี่ยรบบ่บุกช้าอังกูอ้อมไหมเยสุบ้าอาลุงจันนุลัดวันนี้ตัวจ้าโอเคบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายโอเคโอเคฮัลโหลมิงลาบ้าเนาะใช่ด่าอะไรใช่ ก็มีจอยล่ะไรตัวเลยมิงลาบ้านันดาพี่เอาเนื้อสีผิวทีนี้ตั้งแต่ทำโปรเจกต์เอาเปลี่ยวแล้วแกจะไม่พูดเลยเปลี่ยวเลยเนาะเอาแต่ลูดีเลยล่ะอยู่จะเปลี่ยนลูดีเลยเชียเนาะ
ကြည့်နေကအမတို့ကဖန်လေးတချို့ကွန်မြူတိုက်တန်တိုင်းနဲ့မအရင်တော့အယူကြည့်စီကိုเนาะဒီယူအန်ကနေပတ်စံဘလို့စီစဉ်သွားအောင်ဘလို့ထောက်ဘလို့ကျမတို့ပြည်သူလူထုတွေကထောက်ပံ့ကြမလဲဆိုတာလေးကိုပြောကြမယ်ပေါ့เนาะပြောကြမယ်အများပြည်သူရဲ့ကွန်မြူတိုက်တန်တရားဦးဆောင်ပြီးတော့မှမအရင်ရဲ့မအရင်ဒီထဲမှာရှိရဲ့ကလေးတွေရဲ့မြန်မာပြည်သူလူထုအားလုံးကိုဖျက်မှာဖျက်ပြီးတော့မှအမတို့ဘလို့မျိုး ဒီအမတို့ရဲ့ဟိုအလူငွေအလူဖန်တွေကိုဒီတကယ်ထိရောက်တဲ့နေရာပေါ့နော်တကယ်မျက်နှာမွဲလေးနေရာတွေရောက်ဖို့အမတို့အများကြီးစီစဉ်ရမယ်ဥပမာဆိုကရားမှာပေါ့နော်ကရားမှာ UN ဒီကေကိုဟိုတကယ်စကားစားတွေလက်ထဲကိုရောက်ပြီးတော့မှကျမတို့တကယ်မျက်နှာမွဲစစ်ပေးကြအောင်စကန်ကိုမရောက်ပါဘူးစစ်ပေးကြအောင်စကန်ကိုကျမသွားပို့တဲ့ဆန်လေးစီလေးနဲ့เนาะအမမောင်ရှိန်းတို့ဟာကဒီကရားမှာရှိရဲ့ဒါဆရာဝင်လေးတွေတို့เนาะဆရာဝင်တွေကတော့ဒါဒီနေ့တော့စေးရုံမနေ့ကစေးရုံဖွင့်ပွဲလုပ်တယ်เนาะဒီနေ့ကကရင်နီရဲ့เนาะကျမတို့ကရင်နီရဲ့ဒါကိုကွန်ပျူတာဦးစီးပြီးကရင်နီရဲ့တင်တ
อาที่อันนี้ตะเอาหมดเนาะที่อันนี้อะไรกูเบ้ไหมอาเกี่ยนิโอกูเบ้ไหมอีอะไรเกี่ยนิโอกูเบ้ไหมอารมณ์ทุกๆใจไหมส่วนอะกรีมันลีลีเลยยากจังเลยอาชีพเสียสกายเลยยิ่งส่งเปลี่ยนไปไหมเนาะส่วนอะกรีนี่เป็นมาเนาะอาชีพเสียสกายเลยมีอะไรบ้างเปลี่ยนเสียก้าวเนี่ยลีท่าลีเลยมีอะไรอยากแค่ไหนกรีนี่เป็นมาเนาะแต่ที่อาชีพเสียก้าวเนี่ยลีท่ามาแต่มามาสิมันเกินเนาะเอาหน้าไม่สวยเนาะอาเกี่ยนบีเนาะ แต่กี่ปีเนี่ยเราแต่กี่ปีเนี่ยวันนั้นกี่ปีเลยเราแต่ยังจะรู้มั้งมามาสิมันเกินเลยเอาหน้าไม่เอาลูกสิบปีหน้าไม่สวยเนาะกี่ปีเนี่ยเลยอ่ะแต่ยังจะรู้มั้งวันที่มาเลยจีนูบ้านเนาะยูนี่ผู้เอี่ยนตาไรเปล่าเนี่ยเขามาคุ้มอยู่ที่แต่ในมันตลาดแต่บุญเนี่ยปลุกเรื่องเป็นอะไรมาดิเห็นเนาะที่ทำมาแต่มามาสิมันเกินเนาะเอาหน้าไม่สวยเนาะ อาเกี่ยนบีเนี่ยเราแต่กี่ปีเนี่ยวันนั้นกี่ปีเลยเราแต่ยังจะรู้มั้งมามาสิมันเกินเลยเอาหน้าไม่เอาลูกสิบปีหรอมิงลานยาลีบามาเจมพีเอมิงลานยาลีบา อาเซ่เป็นมาเซ่ยามาโร่เก๋เว้เก๋เว้ลาบีเก๋เว้พี่เอาเป็นน้ำมาเซ่ลูกพี่ยามาโร่ ก็ไม่ติดมาไม่ตัวอยู่โอเคก็มีเปล่าลูกอะไรเล่นก็มีเปล่าลูกอะไรก็มีเปล่าสับลูกก็มีอะไรที่แบบนี้รีควอสต์ลูกเอาไปไอ้ดอกมาสับลูกอะไรมาให้ลูกอะไรโอเคก็มีเอเซปเปียลูกเปล่าเนี่ยเอเซปลูกมาอะไรอะลูกก็มีว่ารีควอสต์เปียลูกเนี่ยอะไรไม่มีลูกมิงลานยาลีบามาเจมพีมิงลานยาลีบาเอเซปเป็นมาเซียมาลู เก๋เว้เก๋เว้ตาจ้วงจริงจังเลยสิโรลี่ตาจ้วงจริงจังเลยสิโร Look out, look, my neighbor.
lau beri orang dia. Jalabi, jalabi, ha. Hello. Kau mewah tem lah, tem lah, mewah bu. Mau nomor ni esok ni, macam mana umi dah siapa nanti dia mah, cari umi mesti lah ni. Betul tak, lupa tak sebab siapa usah lagi no. Ah, luka umi ni, ah, pemain ni apa yang pemain? No, no, I won't sound it. Hey, pray that you are sound it. Hey, me, I will, Joey. Kenal ni dok, cuma emi ya lulu awal netu ini lulu, maaf. No. Apa? Ah. Ah, tuh ibu tahu ya ibu. Kau mesti mabau siapa? Ngap perita ya, ni ni dulu awak netu ya, pialu ngap apa, awak pialu ada bocah. Kau mah pegang dulu pialu ni deh. Perwe. Hello, lawla leko. Ne, mana ne toka hihi dengan aku hihi lawan ni, mana ne? Okay. Di bawah tercalu ni, ah tercalu ni ada mal, kamera malah jual ni lah ini ya. Aku tuai lagi bi, hi tuai lagi bi.
Oh, I like the go away. Okay, to not win Lavi. Hello. Hello. Okay, you want to be loyal. Okay, okay, okay. Okay, okay, okay. Thank you, thank you. Okay, hello. Hello, Maria, like them as you. Hello, hello, not to me, I see. No, Konyang, I said, Yoshi, but eh. No, man, Pina, come at down, money, me. La, like that. So, Kathy, I eat your bow. Okay, my range on the room on the money where did it so to 12 year old. Life looks at Yaji, Jesus, eh? No, at me, no, no, P to the Alum or Cologne, Jesus, okay. Okay, but General Garo, you take that thing. Okay, she may mom, we do mama so bad. So, General Oguzakai Maga, we do the guy, Yaji Dokayam. Dokayam is a record, General Ruri, a colon, why me do? Ujabu do what? Luresor, Bulloze, God, General Kabaye, Dika Ayun Simule, Yanji Mayab. No, Naraka Jaro, General Kaza on the air, Ayun Simule to Dolilu, what no? So Bidure in Nega, Ubido General Ion Cycle Bade, Dajamalo General Bidure, Nogula the Magagu, let General Wimido Pia Biba, Babe, the Zondia Pia Chepa. No? So Ara Legu Legion in it, Dajan, eh? Naraga General Ludajan Sana Tokamusaya, Akunji, General Amyaji Luaniba. No? Hello Bira Niamale, General Crossborder, look for it, Nezapcha Jobo, Arari Bibu Lure, General Zagainjaro, General Ba, Saint Komushi, let's roll. Zagainga Hubaga, India and Nature said, no? So Nezabcha Jobalu Bimele, India Suyaga go to Naruku, Yamido, Wami Kunima Labo, Arai Little Chashi, eh? Now Zagainji Daga, Kongre Baki, Dapshi, the Kajaro, General Biduri, whom a Duka Yalu, young Mamma three out. The day I am Jim a truck. No, Naraga General, Wi-Fi name Picharu, Internet Picharu, Arai Chida Kajaro, the day I got Yalu in the Lam, Yalde Kajaro, General Biduri, Kanzani Ade Hari, no? General Did in the Lam, the people. Dajamalu General Myanmar to be low and ineco, the Kabaluma, she did Myanmar, a colony neco, Zagayi, why miro, Uza baby, Sinza bijaba, why look bijaba, nine never gun, why look bijaba, the Tanon in the Panama, the Jaja Maria. Okay, Mary, sub your baby. A quala, Jabaloga, a season at Kushira, or no, Lotis in a letter, Qua, you need septo, you and Doganima. No, Kayaru Pamma Kula, so good. Time at Chamaru Paca, a ten trapi, a 20 at ten trapi, a Luria, Mayu and Luria, a ten trapi in a cataro, Kuzo, Kayamazo, ye, a Kula Rodimoso Maso, ye, a Unisaka Pere de Sania, a Ludurizio, letter to Karemi Albene, a Tati, Sakasa Paca Luizio, Yaute Cataro, Apima Sandy Pian, 20 Yausani Arubaru, Tuyare. So now this again, I did I eat Tema. Yapo to a taro, tomorrow, Mario Taro, Palom Lesro, Siam Yuletane, and Lingle to Kuchapi Lame. Lingle Edema, Emi Adrakley, she a Lingle Edema. You are Pomebono, so you are not a man, you are not a Kuni Pedaga. The Gerem Pura, and you see the foundation now tearing, Pobio Martin Dora, Kulashimale, Baptist, and Kutatu the Lesro. Upon Marty, Yazo, the refugee of one of the Dokades can you Kuni Potwe. Fine, oh, Sabi de Cajaro, the Asianga, not the Asianga, the Sakasa Peku, Sabi, for 2 hours, Penida, Mia de Cajaro, Marino, Kumyota, Tente, the O Paletti, the season little port of Bozar, Pitu Lutuara, Way Mido Matia about, Eme Way Pozame, Hazo, ye, that tea out there, a cuny, the coup. ချက်လာနိုင်တယ်ဗောနော်တယောက်တည်းအကူအညီတစ်ခုဖြစ်လာနိုင်တယ်အယူကြီးအတွက်လည်းကျမတို့ထောက်တယ်တစ်ခုဖြစ်သွားနိုင်တယ်လို့ဒီအယူကြီးဆိုတာတည်းကျမတို့ပြည်သူတကယ်ငိုကြွေးတကယ်မျက်ရည်ကျနေရဲ့လူတွေတဲ့ဟုတ်ဒီပတ်သက်အမှန်ကန်ရောက်သွားဖို့အတွက်ကျမတို့ပြည်သူလူထုကဝဲဝဲပြီးကုန်းအော်ကြရမယ်လို့ပြောချင်တာဆိုတော့အကိုရေနီးလဲလေးဟိုလားအကိုပြောပြပေးပါဦးဘယ်လိုပုံမယ်ဘယ်လိုလုပ်မယ်
ဒီလိုမျိုးဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ဒီအင်တာနက်ပေါ့ဗျာကျွမ်းကျင်တဲ့ပုံကိုယ်တွေသူကဂျန်စီတွေနောက်ကဘာရဲရဲမှာရှိတဲ့ညီမတွေပို့လို့လို့ရပါတယ်เนาะဆိုတော့ဒါက tweet direct လောက်တာပေါ့ဒါမှမဟုတ်ရှင် email ပို့မယ်ဆိုလို့ရှိရင်เนาะကျွန်တော် email address တွေရှိတယ်အဲ့ဒါတွေကိုကျွန်တော်ပေးထားတယ်ခဏနေလို့ရှိရင်လည်းကျွန်တော်ဒီ live out မှာ
ไอ้ที่อีเมลแอดเดรสที่จันทร์ชาร์ับไปบ้างอะไรที่เนี่ยล้านมิลล์จันทร์รู้ที่สกายมาดูเรื่องเล่าตีนี่เลยลูกค้ายาวนี่เลยน้องหูมาสูงเฉยจะช่วยสูงเฉยนั่นเลยจะเล่นเนี่ยเช่นนี้ยังจีจีเลยมูเรื่องอะไรเช่นนี้เลยข้าจะรู้จะช่วยลูกค้ายังยาวเด็กสุดท้ายจันทร์รู้ก็ดีกว่าก็ตัวเราเสร็จจันทร์พี่จะน่ากูดูด้านเจสันน่ะทักทามุสัยน้องว่าคุณจีรีบ้างถ้าเนี่ยแบบนี้จันทร์รู้เรื่องก็ลงท่านนับแต่บิดอวันบิดอเบี้ยไปจับบุจโนนี่เนี่ยการุแต่โดนโน้ตจีเนี่ยส่วนอีเมลแอดเดรสเลยดิบุจโนขนาดนี้คอมมานด์มาจโนลิงก์ชับบีบ้าเนาะอะไรบุจโนนมูน่าอีเมลเลยยีทับบีเลยพม่าลูซี่เลยอังกฤษลูซี่เลยอะไรก็สัตว์ใบสารีเป็นตัวดูลีเป็นจโนรัวจโนรูปิดูรีอัตักบุเก็บบุเชเดตไปจโนรัวทาวเมนซี่อามิลูบุจโนรูดอดาทัวเอนทัวเมงูจิงงูเมจโนรูปิโอซี่อาชีราบุเปียปิโอบิดอจโนรูบาลูบีมไซต์ได้เนาะอะไรบุจโนรูปิโอเมนั่นก็จะรู้ NUG สวยงามรู้จะรู้ว่ากูเข้าใจเนี่ยพวกซีพีเจตัวถ้าที่กูกูบีรู้ mobilization บ่เนาะ public campaign นี่จะรู้ลูกศิษย์เนี่ยที่เนี่ยส่วนใหญ่บาลามาบ่จ้ะฮงกุ้ยเลยฮงกุ้ยรู้จะรู้ลูกคนนี้อุลาที่ใครจะย่าเลยน้องอุซาบ่ตีส่งเนี่ยลุยเลชี่เลยลูกจ้าเลยอะไรเนี่ยพอจะบีจะรู้สิมาเก้าหัวเนี่ยถ้าเนี่ยพอจะบีรู้ NUG สวยงามจะเชื่อสาวจะรู้ทุกแก่ตัวเว้มาสกายมาช่างป้องยาสอดตัวปีตุรีเช่นนี้เรากูจะรู้ว่าNUG สวยงามสวยงามพวกวันจีดีธรรมราจีวันจีจูดีส่งลงงานจุ่มมาพี่พี่อีเมลโปรับพี่พี่พับลิกต้องส่งรับพี่พี่ถามอยู่เรื่องเลยจันทร์รู้อุตส่าห์มีลบเบสิจเนี่ยถามมาด่าเลยสกายน์ได้ไงจันทร์รู้ยามาดบีลงตัวอารมณ์ปิดดูดีตัวเอบีดูดแต่งยับเช็ดตัวไอ้ที่ปิดดูดีพม่าจันทร์รู้ก็ปูบีลอบบ่แต่สาชียายามเองคุณยายามเองลูกจันทร์เนี่ยเจ็บใจเนี่ยอะไรจำลูกจันทร์ขนาดลูกเชนลิงลีดชาบีบ้างโอเคจ้ะก็มีเรื่องเล็กๆมากค่ะจมารอดีสกายในเดียร์ยามยามาบีเลตัวเลสันนายุตัวจานเนี่ยตัวจานเนี่ยค่ะจารออากูเรื่องเล็กๆมากจารอจมารอดีตัวอีเมลโพลเลยค่ะจายมโนไออากูดีก็มีโพลเลยเดออดีอีเมลเลยเจ้ากูดีบอลนะ PDF เลยดีเว็บพี่ๆเนาะอาจารย์มามีเราเนี่ยปงนี่ดีว่าตัวเองเรามาอีเมลบอก attachment ตัวเองไหมตอนนี้ดิอันยามีสเกย์มโนสเกย์ได้ที่ได้สเกย์ได้ที่ได้ดีนี่อะไรโอ้นี่โน่ดีอีเมลเลยอันนี้มาปัจจุบันเรานำมูลนายเย่เย่ไปเนี่ยอีอาสาเดลี่เอาการนี้มาแต่ยาวสีได้มโนอีเมลได้งานนี้พ่อแม่ส่วนเป็นเดมิเลียนเอามาคอมเพลนในสารลาบาร์เรสส่วนเนาะอยู่อันก็พิมแล้วก็ลงไปเลยใช่เนาะปัจจุบันว่าน้องต้องจีเซอันนี้นะก็เนาะตัวเพลโลปุ๊บจะมาลงตรงเนี่ยถั่วมาเนาะสำหรับที่จะมาที่นี่เนี่ยจะมาดูเนี่ยมีชื่อปู่กูในงานการมาเสียปู่กูด้วยจะมาดูเนี่ยที่เรื่องเลยมาชาร์ทอะไรอีเมลแอดเดรสที่นักคุณอาก้าโอ้ปู่ยามันเนี่ยลีดปู่เมย์สาเจลีดยี่ปีการลีดปีเมย์ไอ้สาเจลีดปีเมย์ไอ้สาเจลีดปู่เมย์นักเรามามีเหล่านี้เนี่ยปู่ลีดอ๋อเนาะอาจารย์ที่ได้มามีเหล่านี้เนี่ยปู่นี่มาสามตัวอะไรปู่นี่แต่เนี่ยอากงลงเป็นเนี่ยเป็นที่ด้านสุดอะไรบ้างเนาะแต่ใจใจสุดอารมณ์ป้าเมื่อชีวารีป้าเมื่ออะไรเรื่องนี้อีเมลไว้โปรเมสุยินดอเนาะสำหรับที่โอ้ลูกคุยเสียมินจิยองานีมาโรเพิ่มปูบิโรมาจมาโรลาบิโรมาแต่อายุจิโอสัตว์บิโรมาใช้เส้นแม่แม่เตล่าบัวเนาะสักที่ลูกแดนเนี่ยสักการ์ดเล็กเทมยาวผู้ใหญ่ยาวสี่เดือนสิมาตาวันสิบาทเอาตัวจมาโรตะเกงงูนี่เนี่ยยอดอะไรสิโอยาวชิบดีนี่แหละอันยาตรงนี้แหละเพื่อแต่ตัวดีนี่แล้วจมารู้อารมณ์ไหวไหวบีโรมาเมียมาบีตาก้าเมียมาบีเดมาอินเทอร์เน็ตยาได้มาหนุ่มมาดีก็เนาะที่ตัดเองเป็นเช่นเนี่ยเนาะแต่อันเนี่ยเนี่ยยาก้าจมารู้ตัดเองพงนี่จ้าเลยเฟย์บอกมาเนาะดูตีรายบาร์อีสุนัยตัดเองยังพงมาเลยสำหรับที่คุณอาเราว่าจมาโก้เนาะแต่ยี่อู่ลีมายี่อู่มายูมาตีเล็กเล็กเล็กสุดตัวเล็กตามินที่มายูมามาเรียนเตียวปูรานะเนาะแต่กูมีตัวเต็มเตียวแค่ปูรานะอันนี้พี่อายุที่ปูรานะใส่แต่บางอย่างสวรรค์พี่ตูรูตูเย่งูช่วยแต่บ้าสุราจมารว่าตูโน่พี่เช่นนะแต่บางอย่างสวรรค์ดอกพี่ตูรูตูเย่งูช่วยแต่กูน่ารำไม่บ้าสุราพี่เช่นนะพี่เช่นนะพี่จะตัวเตียวเลี้ยวจมารว่าโอ้ไอ้ยูจูบเต็มยาเต็มชาสุใช่ยันเราเนี่ยที่สกายนั่งที่ได้มาเลยแต่แกอ่ะเช็ดเปลี่ยนเดียร์จ้าบีแต่แกเลยจะมาดูที่เจ้าโซล่าเมชินี่เลยมีลายาบีสุดหรอจะมาดูอ่ะที่
ပါပါเนาะဒီလူအခွင့်အရေးများဆက်ရယုံကြည်များကိုကျမတို့ပြည်သူလူထုအနေနဲ့မြန်မာပြည်သွင်းမှာရှိရဖေ့ဘွတ်ပေါ်မှာတင်တလို့ပဲအီးမေးလ်တွေကိုဒီဓာတ်ပုံလေးတွေကိုကျမတို့အတက်အတက်စမန့်လေးဆွဲပြီးတော့မှကျမတို့ပေးတဲ့ဟာလေးနဲ့အီးမေးလ်တွေကိုရောက်စိတ်ဝိုင်းပို့ပေးဖို့လာပြီးနိုးစော်ပေးတာပါเนาะဟုတ်ပါတယ်ဗျကျေးဇူးပါမာရီညာကျေးဇူးတင်ပါတယ်ဟုတ်ကဲ့ဗျကျွန်တော်တို့ဒါက
tamaga lukuye sanya maha menji sura shike. Naraga jaro kula tamaga agane bido ludaje sana tatamu sanya no maha menji sura shike. So duroye twitteri le shike. Na duroye yoni ye email address le shike. So la jano roga guna lukota. No? O zakayo maguyo hoke ya ako nguma be. Jano ru teke misho khani yare di tari. No teke reke jaro daga jano ru humanitarian assistance. Di tari aluma. No? Jano ru humanitarian crisis. Arapshani. Arabu, Shilop Shimamati, the Bagale meet Hade, the Ru, Luate, attention and Kakaumia, Media Mabianjila Lucian, and Media Bot, General Kugema, Yamazo Biro Yaitela, English, News Co Chichila, General Zahida Bahama. So allow you, General Ruri, Major Tajin Kanya, Solo Janaga, General, Bumsara Mo, General Mujuini, General Kanyare Hari, Generaluga, General D. Pitu, or Colon Naraja Nangaga, or Kunimaya, Omaga, the Gabu, Napia Pigo. ကျွန်တော်တို့ဒုက္ခရောက်နေများကြီးကိုရှိနေတယ်เนาะဆိုတော့ကျွန်တော်တို့အဲ့လိုမျိုးဝိုင်းပြောမယ်ဆိုလို့ရှိရင်တစုံတရာတို့ဝိုင်းပြီးတော့လောက်လိုက်မယ်အထူးသဖြင့်ကျွန်တော်ဒီနေရာမှာချက်ပြောချင်တာကမြန်မာပြည်ထဲမှာကုလသမဂ္ဂဒုက္ခသည်များဆိုင်ရာမဟာမင်းကြီးရုံးရဲ့ကိုယ်စားလှယ်ရုံးရှိတယ်ရန်ကုန်မြို့မှာရှိတယ်ဆိုတော့အဲ့ဒီရုံးကိုလည်းစာပို့ဖို့ကျွန်တော်အီးမေးအက်ဒရက်ပေးထားတယ်သူတ
အဲ့ဒီကိုလည်းကျွန်တော်တို့ထိုင်းနဲ့မြန်မာကရန်ကုန်ကတော့အရေးကြီးဆုံးပဲ။ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့ဒေသခံယုံနေဖြစ်တဲ့အတွက်။တော့သူတို့တွေကနေပြီးတော့ဝိုင်းပြီးတော့လုပ်ပေးဖို့ဆိုရဲကျွန်တော်တို့ပြည်သူတွေအားလုံးကဝိုင်းပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ကပြောကြမယ်။နော်ငိုကြမယ်။အကူအညီတောင်းကြမယ်ဆိုလို့ရှိရင်သူတို့တစုံတရာတော့လုပ်ရလိမ့်မယ်။နောက်တစ်ခါကျွန်တော်တို့ဒီလိုမျိုးလုပ်ကြမယ်ဆို
ဒီကိစ္စတွေကိုကိုယ်လုံးကကျွန်တော်တို့မြန်မာတွေကကိုယ်လုံးကဝိုင်းတင်ကြမှာဆိုရင်ကမ္ဘာမီဒီယာလည်းစိတ်ဝင်စားလာကမ္ဘာမီဒီယာလည်းစိတ်ဝင်စားလာလို့ရှိရင်ကမ္ဘာတွေကလည်းမီဒီယာတွေကပြောလာမယ်ပြောလာတဲ့အခါကျလို့ရှိရင်ခုနကကုလသမဂ္ဂကခေါင်းဆောင်တွေနိုင်ငံတကာခေါင်းဆောင်တွေကလည်းလစ်လူရှုလို့မရတော့ဘူးဒါကြောင့်မလို့ကျွန်တော်တို့ပြည်သူတွေအားလုံးเนาะလက်တွဲပြီးတော့လောက်ကြရအောင်လို
Belum lama mulai tu lah, ura pio pi pade. Nampak ti palu ame, nampak ni palu ame tu link leh di shopi meno. Di lagi, mana komyo ada o, yang itu lucu alau, lucu lucu pade. Mana ni ne, komyo tak jadi ne, ne yau lo. Pes kiri ani ma, amarun ne yau lo ye pes kiri ani ma, alau amai a, komyo ye ane. Api di Myanmar ni ngah tenai ngalau, tapi YouTube boleh yau me, kolom boleh yau me, soi, pobiya simpi me. Amarun ka palu sendal le suro. Di email address itu, seni terjah milaun, cemaru tiga miso kaya, milaun kaya, adi alir itu, cemaru seni terjah pome, pobi lama link liri cara ni ada ngoh pobi, link liri cara ni ada ngoh pobi, amya pitu, amya la, amya ga, komplainnya atau ngoh cari sana, ayu ti tiaw tiaw komplainnya atau ngoh cari sana, mau bu, seli liye atau ngoh cari sana mau, amya pitu ye atau ngoh, mah minji yomya cari sana. Tetapi amnya itu wah wah kau orang orang lama pebu soi no no jual sura kebama taro ramu teno babu cuma lo elu jima cuma lo wah wah kau orang itu uang tau me lama pebu cuma lo tu me. Hebat ya, hebat ya. Jangan lo aku belum sih ni lezat kebama ga muda dek kelia muksa di sura pengsapan sura kaca jangan lo ni mah biku dia jangan bade lezat. Okay. Selain tangkan, tangkan ni. Di doka ni yang yang ni nama jenaruah api yang ini api wajah. Jadi memang kebab macam tu alu miaro. Jenaruah ngugu ngumba dua datuan tu cakap. Nguyen tanare. Kalau jenaruah dulu ni biologi, jibya alu miao, kau biologi miao. Biara ni agung longu jenaruah tiga dua datuan biro. Jadi malu sih le saya makan musu ngujui biro. Alu biar madali dulu ga. Ini mewah biusai ke. Nguyen ngu menguyen dua datuan. Ada tu yang dulu dua datuan biusai ke. Nampak solusi. Lomba aku cuma saya, aku agak, aku soalnya cici pakai mana?
Zagainga de Gegu Duka Yang, eh? No Maguima Lepsin. So Pidure Tom Bong Yazuapsin. Daya, General Ache Mi Malolo Shino, the Gegu humanitarian crisis dia, Gigino. I don't know, General Pidwisit Diapsin at Javi. Dabi, General Nueuto Laine to do. No Nueuto Laine to do. General Biduriga, Lanatola, Lanakai Tolay, Senueni. Senueni de Cajaro, Yandu Sequerica. No General Dizakaiso, less a Kaimota. Shall live in it. No Jiwari, Misho, do you come into that? No, look at Cajaro, Cabedin and you, Misho. Pidurea Trabinia. Trabinia of Bajeles or General. Lay aside you, Elam Alona. She the man's body by solution, eh? What the name of Jamla doesn't have a Misho to just see there. No, a sign about the time you really look at her, yes, she. So, Aya Jamalu, the Ru, Sana Ekal and Masana. The Barrios, that's in the packet. Yeah. I don't Sana Ekale, who Masana, Masana, no Bajeles or all. Yekale Shani. Dibio Gua Muranga Lapchet, Nazia Machine Ludi Najishi, nor Saddle and Massadele, Adam Ludi Najishi. Dadi Zagaitania demo. Now so in Jerome, you watch Jumboru, Yamapi and Nama, Sanaika, Sharpa Mune, nor General D, Sasa, Sharpa Mu, Dajiga Chelane, a good loss as a Gaima got General Junia, nor General D. Covid 19 to Wale, Covid 19 to General Wine Jogajare, Kula Baga, Kuba, Nangaga, Kuba. No, Alan Lujabas with Piotr, a good general Zagaimaka, Yeniabi. General PDFT, LDFT, Lanakai told I eat it, Rusiani, Taipuwe. So, Dorori, Saint Pabione, Tailuya, who General Biduriani, why you don't Nayaku, Tayao, I don't General Bunaga, who Luani de Tidarima, Piduya Pitbe in LA, Kunidoya de Tidarima, Kunibeba, no General Taupan Biba, no, not to the Piano, General Padai goes on, General Taikunuzo Gene. Mabi Mazolosian of Bogava Ponoji and Yazuke, Seattle Road, Ninele Seattle, Pondogli and Yadi Bisho Care, Port the Card Kamari Solution and Yadi Bisho Care, the Gabe Yoja Jesu, Yamabiba, Sita Tema, Tangaro Remaga, Yadam Yazume. So, the Gabe Gulos and Bisho Kani Yaraga, General Goro Roe, the Gabi Dazu, Yaji Papa. So, Raka Jaro, Seattle Road, Ninegale, Tavana Gonson, Tavana Azani, can you yaw? D. Ejima. No, me all like why me so much, Biba. Dabi and Teke Doka Yang need a Pidu, why me do? Topan Kuni Biba, Uzang Biba Ludiniagani Biore, Shoutaja Marita, Dabi, General Rukna, the humanitarian crisis Giga, Shep to name it. No, Meloema to Pilali, Ara Dogu Janaruha, who are about Jizare Chicharma, he went to get Pongs and Yoba Hope Bene, Agugre, Jo Bido, Kabago Le Bioba, Alu General Chisil and Lujaya, all the Tonine, Diniama Bidu, Nozoja, my Mary. Okay, So, I'm happy to let you out because I'm going to leave you to my house. เปลี่ยนญาณนี้เปลี่ยนญาณนี้ไอ้ลิงก์นี้ไอ้แต่ไม่ဝင်လိုက်จ้าပါဟုတ်แกဗျကျွန်တော်တို့အခုไลฟ์ပေါ်မှာရှိတုံးလေးတခါတည်းကျွန်တော်ချပြီပဲเนาะဟုတ်แกဆိုတော့မနေ့ကဆိုရင်တော့အားရစရာကောင်းတာတော့ဗျရွှေစပင်းစရာတော့ကစပြီးတော့ပြောပြီပေါ့เนาะတရားဝင်မိရှုရာတွေရပ်ပါเนาะအရာတွေမလုပ်ပါနဲ့ဆိုပြီးတော့ပြောပြီဆိုတော့ဘီသူတွေကလည်းတောင်းတောင်းချပြဗျာအကုန်လုံးဟိုဟိုကျင့်တတ်ကြတယ်ဝမ်
Tangaro, Tangarori, and Inele, Daga, who Yamabi Madalau Chipjet, you know, who Piobu, Gaunes, or Tonati Niamati, that kind of your Seattle, who shall charge in it, yeah. Kanali bana, jangan aku go komen lagi ni bana. Soal aku ama, jangan komen lagi lagi dia. Ni yang lama tu dia. Alam eh, jangan bubi lagi babi. Eh, ama jangan ini dia bana. Aku pilih je tapi aku ni hari ni di bana. Aku betul lincah lagi dia mah hari ni share dia mah tiang ni tiang singa singa share lagi dia pukau me. Tiada. Okay. Share dia pukau me tiada.
Tahu tu tiap hari ni lelul, cuma tu tiap hari bayar men. Tahu tu dia lotion ni malu naik malu tapu. Anak ni lelai, anak tu dah macam cini ni. Tahu lelai tiap lalu tahu tu ni men. Tahu tu ye, alam orang, wawa kau ni ni ada gal ni. Di lalu lupa, di lalu lupa link ni. Sana tu cakap wawa kau tu men hei so ino. Ah, cuma tu tu, link ni tiap yang ni mana, yang ni tu, ah yang ni ni lo mula ni awak no. So, tahu dia dia. Nak dia, aku nak aku balas so. Di kula tak bagalu, no apa sih dia biar me, nenek aku suaya dia biar me solusi, bawa dia hukang ni sekui jemput kemari, nenek aku jom doa me dia, di lah, jom doa me, nenek aku jom doa me, zoom dia abot, oza sih, no, solo belum ni ni beri dia biar jenaruh, kau yaudah mimpi biar suaya mah. Nana tiada dah lor, cuma tu ya tiada dia adan tua lah me, tiada dia ni aku cuma tu tengah dah ya me, nampak ni cara, mah sahaja boleh nenek dia doa me boh. สาวจะพูดเลยเอาเด้อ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 เอ
human right in the no one never can name Abu. The Atom law, tomorrow tea out, mankas on it, Amiazo, Dinean is Sabioma, E. Archie, Loto Atame, Aku delightfully say like that, and tomorrow Ling Lady Sabiane, A. Lee Alcani, Apatia, tomorrow Tuaja Melo, Yoin and Mamma, not Toto Tale, tomorrow fighting, not you angle fighting Saba machine. เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราอยู่มาไว้ที่มาเราไฟติ้งชาบามันเนาะสมมุติว่าโมจิเตเนี่ยตัวไฟติ้งชาบามันเนาะแล้วเอาลงมั้ยโรชิยาเนี่ยก็ดีไลค์เลยโอ้ยยาเนี่ยคุณเนี่ยฟานายกะคุณเนี่ยยาไลน์เนาะก้าวซุมมั้ยยาไลน์มั้ยเนาะจนเราก็วางเปียวยาไลน์มั้ยเนาะโอเคๆโอเคๆโอเคมารีอะไรสวยจิซุเวเนาะโอเคโอเคเอาตัวที่เอากันไลค์เลยเอากันไลค์จะมาเราลิงค์เลยในชาบิมั้ยไอ้ลิงค์กันเนี่ยแต่เพียงอีเมลเลยโปรจาโปออจาเ
Okay, Marie, Jesus, you of a mocha angle arm. How long general? Let me go. Okay. Okay. Bye bye.